Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Aijja buidbar, 11 tarík Januwari 2023. Aijjar hóboror surhí. HRW R2P r ferecani Bormar Rohingyar jenosaid. Caina Japanor boitók Rohingyar mamela hól goríbar. Amerikane de Bangladecor boitók Rohingyare Borma Amerikanot loi zaibar. ASEAN decor mamela hól goríbar Singapuror hókumotor aros. NUG r hókumotor aros militari bútot cámil noóibar hálot. Militari kaunsilor hamla CNA r Cengor gáñthir hálot. Amerikanor faní banor hamla dazon maincór moot. Israilor hókumotor aros Folostinor bordaré lari félaibar hálot. Aijjar hóboror kúlasa. R2P Director Doctor Simon Adams de HRW Human Rights Watch or Director Mister Roth or torfóttun Malaysia zaibolla toiyari loilde Rohingya refugee Bormar hókumotor torfóttun Yahudi modé bon gorí rakíyona 5 bosór uore foijjonto ziyól maijjé dé Rohingyar uore aij foijjonto Bormar bútore militari ókkole koum dórmo forók gorí jenosaid gorí aiyér bóliyo HRW de R2P r torfóttun ferecanir sáte hoiyé dé yián zana giyé. 2017 modé Bormar militari jenosaid hái Bangladecót sáhara loiyé dé héndilla Rohingya refugee zulumoré bordac gorí nofari dec bidecót zaibolla kucíc goré dé héndilla Rohingya ókkoloré hábor sonna nái bóli hoi koum forók gorí lakór uore foijjonto Rohingyare ziyól mari bon gorí zulum goré dé yiánor uore militari ókkoloré saf dibolla bóli HRW de R2P zimmadaror torfóttun hoiyé dé yián zana giyé. Aró fúañtiyona Rohingya refugee Bangladec Cox's Bazar kemor bútore asé dé ítaralla bóli airline or torfóttun euro 1 miliyon uore foijjonto modot gorí zaibo bóliyo hoiyé. Yián óiye dé HRW report. Bangladecor hókumotor president Muhammad Abdul Hamid de Cainar hókumotor noiya ambassador Mister Geng loiyona Bangladecor rajdán Dhakar modé boitókot mocora goijjé dé yiánor fúañtiyona Rohingya refugee Bangladec kemor bútore asé dé ítararé cántir torof Bormar modé wafes dibolla bóli Cainar hókumotor torfóttun modot goríbolla bóliyo Bangladecor presidentor torfóttun aros goijjé dé yián zana giyé. Japanor hókumotor noiya ambassador Bangladecót asé dé Mister Kiminori de Bangladecor foreign minister Doctor Momen loi boitókot mocora gorí Caina de Japanor torfóttun Rohingyar mamlaré cántir torof hól goríyona Bormar modé wafes izzotor sáte dibolla bóli lagatar modé modot goríbolla yó aros goijjé. Yián óiye dé ministry report. US President Joe Biden or hókumotor US Senior Director South Asia National Security Council or zimmadar Missus Elaine 4 dinolla Bangladecót sófor goijjé dé íbar modé Rohingya Bormar jenosaid háiye dé ítarar hálotoré saiyóna Rohingyare insaniyotor modot goríbolla de, Rohingyare Borma dibolla de, ar kissú Rohingyare Amerikanor modé resettlement third country modé loi zaibolla bóli boitókot mocora goijjé dé. Ér bútore Bangladecor Foreign Minister Doctor Momen de Bangladec Prime Minister Sheikh Hasina loiyó boitókot mocora gorí zaibo bóliyo Bangladecor hókumotor torfóttun hoiyé dé yián zana giyé. Rohingyar mamlar uore Amerikanor torfóttun jenosaid goijjé dé yiánor uore elan goríyona Bormar militari ókkoloré saf dibolla de Amerikane de Bangladec loi bútujja taallukot mozbut rakí cántir torof ham goríyona Rohingyar mamlar uore hefazoti entezam loi Borma de foijjonto Amerikanor torfóttun sáñt di zaibo bóliyo National Security Council or zimmadar torfóttun hoiyé. Yián óiye dé Dhaka report. ASEAN decór bútore solodde Bormar ferecanir mamlare mozbutor sáte hól goríbolla de ASEAN dece boiçók gorí fañssán corot loi Bormar militaryre mamlare hól goríbolla hoóilde yían honó hálotot nobodoliyó na, muúmikka cántir torof mozbutor sáte hól gorí zaibou buliyó Singapuror hókumotor Foreign Minister Dr. Balakrishnanor torfóttun hoiyé dé yían zana giyé. Guzori giyé dé macór modé Kambodiyar Prime Minister Hun Senor torfóttun tará nize bade boiçók gorí Thailandor modé ASEAN decór boiçókot mocora goijjíl dé íbar modé Vietnam, Cambodia, Thailand boiçókor modé házir óileyó Bormar bútore solodde ASEAN decór mamlar uore honó ekkán cántir torof dehá noza buliyó Singapuror Foreign Minister torfóttun hoiyé dé yían zana giyé. Muúmikka Bormar mamlare decóittare hefazot rakí cánti aibólla kucíc gorí zaibou buliyó militaryr hañsé yó aros goijjé. Yían óiye dé Singapore Bureau Report. Myanmar military chief Min Aung Hlaing or torfóttun 2023 January ahéri fúrantir modé 2000 kanun mutafek power ore National Defense de Security Council or modé gosái diyé na, bút or lá buli 6 macór bútore bút gorí power ore ziti fare dé ítarar hañsé gosái dibou buliyó military chief or torfóttun hoiyé dé yían zana giyé. Cainar border loi bazáiya asé dé hátiyar dóijje dé Bormar military loi boiçókor sáte mocora goríleyó razir bot uore sóiyi no buliyó hátiyar dóijje dé Thai SPP torfóttun hoiyé dé yían zana giyé. Boiçókot mocora goijjé dé éçe bútore Thai or nam dóijje dé UWSP de NDD de SPP loiyó boiçókot mocora goijjé dé yían zana giyé. Myanmar military chief Min Aung Hlaing or torfóttun decór bútore bút goríbolla toiyari lodde yíanor modé NUG r hókumotor torfóttun military bút olla toiyari lodde yíanor modé cámil óibolla buli NUG r hókumotor torfóttu yó aros goijjé. Yían óiye dé BBC report. India de Bangladecór border or modé asé dé Cengor CNF or gáñthi ekkánoré January 10 tarík háñzinna 500 bade thaimor modé asimbor uore Bormar Military Council or torfóttun hawai jet plane loi bom félai dé íbar modé tin zonor uore foijjonto zaga yíanor manúic moot óiye na, becá-becí gór duar de manúicor uore luksán ókkol óiye buliyó CNF or military chief ekzone hoiyé dé yían zana giyé. Zaga yíanor bútore maramari no tákileyó military torfóttun 2 macór bútore bom loi hámla goijjé dé héndilla becá-becí asé dé yían zana giyé. CNF Victoria Camp buli hoi nam diyé dé yíanor modé hawai jahaz hámla gorónor zoriya zaga yíanor manúic 1000 uore de becá-becí dhor hálotor modé asé buliyó hoiyé. Yían óiye dé BOCNF report. Israel de Folostinor bútore solodde muckilotor mamlaré duniyair torfóttun hól goríbolla toiyarit loileyó Israelor modé noiya hókumot boni aiccé dé Prime Minister Netanyahur torfóttun Folostin ókkolor uore zulum gorér torika loiyó na Folostinor uore becá-becí ferecani ókkol gorí aiyé dé yíanor fúañti Israelor hókumotor National Security noiya minister Itamar Ben-Gvir torfóttun Folostinor bot ókkol Israelor bútore zaga bozoga asé dé íinoré lari félaibolla buli Israelor fulic military minister torfóttun hoiyé dé yíanor modé Folostinor uore becá-becí zulum ókkol goríbolla icára goijjé dé héndilla hálotor modé dahá zadde yían zana giyé. Folostinor bota yían bekanor noóileyó zaga bozaga modé Folostinor bota tákedde óile mumkin musibot bari aibó dé yíanolla buli botaré lari félaibolla buliyó Israelor ministaror torfóttun hoiyé dé yían zana giyé. Folostinor de Israelor bútore cánti aibolla buli duniyair torfóttu de kessú Israelor ministaror torfóttu boiçókot mocora goilleyó bútoijja Folostinor uore zulum ókkol gorí aiyé dé yían zana giyé. Yían óiye dé Al Jazeera UN report. Amerika cóor California de Los Angeles uttor saidor modé mousumor hálot hóraf ónor zoriya becá becí zór faní bán loi 14 zonor uore foijjonto maincór moot óiye na, becá becí maincór uore gór duar ókkol báñgiye na, zohómor hálotor modé mukabela gorá foribó bóliya Amerika cóor Californiar hókumotor torfóttun hoiyé dé yián zana giyé. Amerikanor hókumotor torfóttun zaga iínor modé asé dé 30 miliyonor uore foijjonto maincóre húciyar sáte tákibálla dé becá becí búsala dé, endilla faár ókkol báñgit fare dé, héndilla hálotor modé dehá zar bóliyo Amerikanor hókumotor torfóttun hoiyé dé yián zana giyé. Zaga iínor elaka modé becá becí karon ókkol haçi diyé dé yiánor fúañti na manúic 1000 uore yó becá becí tokolif fadde yiánor fúañti muúmikká aró zór óibar asé bóliyo Amerikanor torfóttun húciyari goijjé dé yián zana giyé. Yián óiye dé US report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.